Good morning, good afternoon, good evening, any time of the day where you go come across this gist. Now, if you remember, on the 25th of February 2023, na the day wey INEC chairman, talking about Yakubu Mahmood, bin go do im kurukere waka for inside the RF machine wey dem use take say dem wan use am take dey do election. As e take go do many many magomago things, come go dey announce the result around 4 a.m. Dey lie say na person wey country people no choose, na him be the person wey be our president. But based on how the matter take carry weight come, if you don enter the X app right about now, hey, no be small thing at all, at all. Because right now, approaching 1 year wey the 2023 presidential election bin first take place, na im angry Nigerians, because as e be now, everybody is angry in this country. Anybody wey dey happy for this country, make dem call EFCC, make e go pick am up. Because 90% of people for this country, 70% are already sick. Only God know how many percent go survive from that 70%, because it is getting serious. The situation is getting worse every minute by the day, every seconds by the time. No peace for anybody, both the good and the bad now. No peace for anybody, because right now, no be small curses that dey rain on top this INEC chairman, talking about Professor Mahmood Yakubu. They dey curse am well well. They say, "Hey, abeg, collect this small curse small for all the magomago things wey e be do for the last conducted presidential election wey bin take place last year." Today, February 25th, 2024, na im make am exactly 1 year wey the magomago bin take place on top election ground, wey majority of Nigerians believe say na the Labour Party presidential candidate, talking about Peter Obi, na im bin win the election based on the votes wey people count by themselves. No be the one wey government count, because we know very well say the results wey government count, it is not possible. In fact, it is not correct, because people make sure say they count this vote before they go house for night, and we get votes dey follow each other, only for us to go sleep, wake up, government come dey bring their own. We know very well say lie lie dey on top, but wetin we go do? So as e be now, wey be say Nigerians don begin dey express their displeasure, na so they come begin take am to social media, come begin dey curse and invoke Amadioha and other ancient powers to come begin dey show Yakubu say, omo, make e take pepper for all those things wey e don make Nigerians go through. And as the thing come be today now, many people believe say the election was brutally rigged, both with violence and manipulation, and unfairly favoured the ruling party. We see am. This one no be dem say dem say. We see am live and direct. How they take use violence, how they take use their magomago, their katakata ways, their badness ways, take make people vote who they no wan vote. Some people sef, their life were in danger for where they say they dey vote. They say they wan make am free and fair. The election was never free and fair. That one na something wey we know Nigerians for. Nigerians no dey ever get free and fair election. Even for the first time in a very long time, wey they say they wan make am free and fair, wetin INEC chairman do? INEC chairman go cook up results by himself, come carry give Nigerian people. And as e be now, all these sentimental things wey people don dey show for social media today, they dey show anger, they dey vex towards wetin people believe say na INEC chairman na im carry im bad belle take do thing wey dey im mind. So giving both the hardship wey Tinubu administration don bring for inside we country, plus the other root cause of the problem, they come dey trace all the matter go INEC chairman side. Na im make people come begin dey rain heavy curses dey give Yakubu. Now, social media platform, especially the X app, e don full with a whole lot of strong, strong, big, big curses wey dem dey give Yakubu for im betrayal, and plus the frustration wey people dey face right about now for inside we country. Na so one user come even talk say, as the Ramadan period wan start, so say all im fasting wey e go do, e go be hunger strike. Say his Quranic recitation go be Arabic poetry and his prayers go be yoga. My people, una don hear that one before? Una don hear that one before? One even pray say for him, he go get incurable disease wey be say no amount of money for this life wey he get go fit cure am. And many talk say he go waka go touch naked wire, na from there him life go pass him eye go. No be small thing at all at all. One even talk say, me anyhow, anyhow you wan do, the moment he enter the other room, say him John Thomas, e no go stand again. Say from there, na so him family go take go rest in peace. That is, him John Thomas family go rest in peace. If you carry body say you wan go the other room, make you go do wetin you suppose to do as a man. Say no, no, it will never rise again. Say wetin don fall, e don fall. Say the Iroko don fall. He himself no be kukuma Iroko, na Pankere him be. So as the Pankere don fall, so say e no go stand when time reach for him to actually stand up. Na him one come dey talk say him life go dey valueless like Nigerian naira. Hey, no be small thing though. My people, no be small thing dey happen on top of X press report now. Na him one come even talk say for him turning off the IREV, that is the IREV, that is that machine they use for voting. Say for the first thing, turn am off, make e for no fit work. Say na so God go take turn off him entire happiness. Everybody wey get hand for inside the rigging of election of 2023, say make God rig their life from beginning to the end. Say make God rig their health. Na so many people dey talk. Now, for the people wey don kpai, may their blood be on top their head. That one sef na another form of curse wey people dey put on top anybody wey get hand for the rigging of the last presidential election. My people, no be small thing wey dey happen right now for inside we country. The hunger is real. The frustration is real. People dey kpai day by day. Things dey happen. You no fit go market today, make you go tomorrow, make you see wetin you buy, say e remain the same price. No be small thing o. People dey build house now. How much be a bag of cement for inside we country? Bag of rice don enter, don dey go 80,000 naira. My people, na which way? But people talk say today wey don make am 1 year anniversary for wey INEC chairman don make life difficult for Nigeria. Say the next coming year na so life sef go difficult for am, wey be say even with the money wey e gather, the money go turn useless for im hand. So on top tori right now for inside we country, Nigerians, as e be na angry Nigerians rather, they don begin to rain curses on INEC chairman Yakubu, say e no go better for am rara rara o. Say this life wey e choose to give country people, say God go give am 10,000 fold plus in next coming generation, im children children generation, everybody wey get hand inside this thing, say e no go better for any of them. Also on top my social, on top my channel, now you go dey to follow up on top more gist concerning how e take this up on top the country, on top matter, on top presidential matter, electoral and all obodo oyibo gist. So for the meantime, this one I don touch ground about now. So make you no forget to like and subscribe to follow up on top gist.